Apa memang harus dibuat suatu aturan standar atau resmi sehingga semua fabrikator ataupun kontraktor ataupun vendor ataupun owner punya rujukan yang sama, ya, punya rujukan yang sama, punya satu acuan yang jelas sehingga kita semua yang terlibat dalam suatu proyek mungkin dalam suatu kegiatan usaha mempunyai referensi yang jelas juga, menyatakan oh ini qualified, ini bisa digunakan untuk proses ini atau untuk material yang ini. Baik, mohon maaf ini mungkin saya hanya bisa sampai pukul 9, jadi slide-nya lebih kurang hampir 20-an, jadi kita agak sedikit cepat. Kalau ada pertanyaan ataupun interupsi, silakan langsung disampaikan saja ataupun lewat kolom chat. Ya. Baik, untuk definisi teman-teman ataupun kawan-kawan sekalian bisa kita lihat di sini bahwasanya WPS itu tentu adalah sebuah dokumen resmi, ya Pak ya. Dokumen resmi yang tertulis, yang menggambarkan bagaimana suatu proses pengelasan itu dilakukan, memberikan arah juga, memberikan suatu pedoman. Kepada siapa? Tentu kepada welder atau welding operator. Jadi memang kode atau standar itu membedakan antara istilah welder dan welding operator. Biasanya welder itu disebutkan, disematkan kepada orang yang melakukan pengelasan secara manual atau lebih menggunakan tangannya. Ya, kalau untuk welding operator adalah orang yang mengoperasikan pengelasan dengan bantuan mesin yang lebih bekerja secara otomatis, ya. Jadi itu kira-kira perbedaannya. Ada sebutan welder dan welding operator. Nah, kalau SMAW atau GTAW itu biasanya kita menyebutnya dengan welder, ya. Tapi kalau yang sudah fully automatic, hanya tinggal pencet tombol atau mengatur parameter-parameter, memasukkan nilainya, kemudian mesinnya jalan sendiri, itu orang yang mengoperasikannya disebut dengan welding operator. Kemudian apa tujuannya welding WPS ini kita buat, ya, welding process specification ini, supaya kualitas las-lasannya itu memenuhi kriteria kode atau standar dan juga kriteria desain. Kemudian juga stonewell. Stonewell itu artinya las-lasannya itu tidak mengandung cacat, ya. Jadi di samping memenuhi kriteria kualitas persyaratan mekanikal requirement-nya, mechanical properties-nya, juga kita memastikan WPS yang kita buat itu bebas daripada cacat-cacat las. Artinya welder bisa lebih familiar, lebih confident mengoperasikan atau bekerja sesuai dengan parameter yang sudah dituliskan dalam WPS. Baik, ini saya ambil beberapa catatan ini dari ASME Section 9, ya. Jadi ini memberikan panduan kepada kita bagaimana kita membuat suatu welding process specification, ya. Di dalam WPS itu secara umum, dan ini memang harus ada, pertama essential variable, ya. Kemudian non essential ataupun kalau memang diperlukan ada lagi namanya supplementary essential variable untuk setiap welding proses. Jadi ini sangat dasar sekali, sangat filosofis sekali. Mudah-mudahan bisa memberikan pemahaman kepada kita semuanya. Ya. Jadi definisi WPS kita sudah sampaikan. Dia ada dokumen tertulis, kemudian isinya apa? Ada esensial, ada non esensial, dan ada supplementary, ya, ataupun tambahan.
Nanti kita akan coba lihat ada paragraf ataupun ada artikel ataupun ada section yang menjelaskan tentang demikian ya. Kemudian WPS ini harus disupport dengan yang namanya prosedur qualification record. Apa definisinya? Lihat catatannya di bawahnya PQR. Jadi ini memang istilah-istilah kode atau standar yang kita sampaikan bagi yang mungkin yang baru selesai atau baru tamat ya, kan memang partisipan kita ini bercampur. Ada yang sudah experience, ada yang baru selesai kuliah. Nah ini tujuannya kami yayasan membuat forum-forum seperti ini sehga mencoba bahasanya Pak Emil itu yang mengupgrade lulusan sehingga tidak terlalu bingung ketika memasuki dunia kerja. Jadi PQR ini memang muncul istilah ini di code atau standar ya. Nah, PQR itu adalah prosedur qualification record, artinya dia ada sebuah catatan pengujian-pengujian bagaimana suatu LAS itu dilakukan dan testingnya apa saja ya. Testing yang menyeluruh ya, testing yang menyeluruh dan testing yang akurat untuk memastikan bahwasanya prosedur yang kita tulis itu, yang kita rancang itu bisa memang menghasilkan suatu LAS yang baik ya. Memang teknologi pengelas ini sangat-sangat berkembang dengan pesat karena memang dunia konstruksi baik itu untuk fasilitas di offshore, di onshore, geothermal dan yang lain itu juga sangat membutuhkan teknologi pengelasan ya. Jadi pengelasan itu bagaimana kita menyambung dua material atau tiga material yang sama ataupun yang berbeda. Secara sederhana seperti itu. Jadi PQR ini itu sebuah catatan juga ya, bagaimana LAS itu dibuat dan apa saja pengujian-pengujiannya. Dan itu dibuktikan nanti dengan laporan-laporan yang sifatnya laboratori. Kemudian welder juga nanti akan mengikuti yang namanya ya WQT atau welder qualification test atau welder test ya. Nah, memang itu harus dilakukan pengujian langsung mengikuti WPS yang sudah ada. Supaya apa? Tujuan WQT itu bukan lagi menguji sifat-sifat las-lasannya, tetapi menguji kemampuan keahlian si welder atau welding operator tadi. Ini berbeda ya. Berbeda tujuannya. Mudah-mudahan sampai di sini bisa dipahami. Baik, ini mungkin ke pengalaman juga bisa disebut dengan ada juga apa namanya tidak ada rujukan yang pasti atau referensi yang pasti yang saya tuliskan di sini, tetapi ini berdasarkan pengalaman. Halo? Halo Pak Emil? Lanjut Pak. Oke, baik. Baik. Jadi ini teman-teman semuanya, ini adalah langkah-langkah yang harus kita perhatikan kalau kita mau merancang atau membuat satu WPS ya. Pertama sekali kita harus merujuk selalu kontrak requirement seperti apa. Memang kontrak itu harus dibuka ya. Technical requirement yang tertulis, technical specification itu harus betul-betul dirujuk. Karena tidak sama satu proyek dengan proyek yang lain, ataupun satu perusahaan atau owner dengan owner yang lain itu berbeda dia. Karena memang juga industrinya berbeda, mungkin situasi lapangannya juga berbeda. Jadi kita selalu merujuk ke sana. Kemudian harus merujuk juga applicable international code and standard. Ini standar yang berlaku di suatu proyek itu apa? Jadi harus jelas juga, oh ini API, ataupun ini API 1104, ataupun ini ASME B31.1 misalkan, oh ini AWS, oh ini New Zealand standar, dan segala macam. Oh ini Japan standar. Jadi juga harus merujuk ke sana dulu. Kemudian juga harus mengetahui apa saja persyaratan dari pemerintah ya, statutory requirement ataupun local rules lah kami menyebutnya. Nah, jadi kenapa? Karena memang suatu negara kadang-kadang mensyaratkan dalam suatu proyek, apalagi proyeknya pemerintah, misalkan harus ada endorsement kalau di negara kita, endorsement daripada Migas atau endorsement daripada Kepnaker ataupun endorsement daripada MBTKE. Kemudian apa yang harus kita rujuk juga adalah manufaktur specific recommendation. Jadi kalau kita membuat sebuah welding prosedur, kita juga harus melihat kenapa manufaktur, terutama manufaktur untuk welding rod ataupun electrode ya. Jadi mereka juga melakukan research development setiap tahun. Mereka juga kadang-kadang upgrade produknya. Kita biasanya menerima yang namanya produk katalog. Nah, welding engineers yang biasa bekerja dengan WPS ini harus juga merujuk kepada latest update daripada manufaktur recommendation ini. Ini penting kita pahami, dan ini sangat-sangat basic sekali.
Kemudian setelah kita paham kontrak requirement seperti apa dengan perincian yang seperti tadi, kita coba membuat draft ya. Draft template sesuai dengan ada di ASME Section 9 yang menyebutkan contoh-contohnya. Template yang kita gunakan itu seperti apa? Ini menjadi paling tidak dia bilang suggested format. Jadi format yang disarankan. Boleh saja manufaktur mengembangkannya, boleh saja, silakan, ataupun fabrikator membuat format sendiri, silakan saja. Tetapi tentu balik ke slide yang sebelumnya, ada esensial, ada non esensial, dan ada supplementary esensial yang harus dimuatkan dalam form tadi ya. Kemudian ketika ini sudah ada, nah kita juga harus berkomunikasi dengan engineering department terutama supaya WPS yang kita buat itu mengcover seluruh skop pekerjaan. Kita punya pekerjaan materialnya ada duplex misalkan, ada copper nickel misalkan, ada carbon steel biasa, ataupun ada super duplex, ataupun ada stainless steel, ataupun titanium. Nah, sehingga dengan komunikasi dengan engineering department, kita sudah dapat bill of material, dan nanti bisa merancang, oh untuk proyek ini, dengan tipe ada 3 macam atau 4 macam material, kita perlu menyusun, karena juga berbeda thickness, kita perlu lebih kurang 10 WPS, misalkan seperti itu ya, dengan limitasi dengan range kualifikasi yang masing-masingnya. Nah itu maksudnya. Mudah-mudahan cara berpikir seperti ini biar disepakati, disetujui, dan ataupun juga bagi yang belum pernah sama sekali bisa menerima ya, begitu. Kemudian kita harus memberikan notifikasi kepada ya owner tentu saja kalau kita berada pada pihak kontraktor atau pada pihak kontraktor. Kemudian government representative untuk hadir pada saat pelaksanaan nantinya. Kemudian juga ada certification body ataupun ada third-party yang lain. Kadang-kadang untuk multinasional ataupun international project banyak owner, banyak klien yang terlibat, dan mereka juga mengirimkan bermacam perwakilan untuk hadir. Nah ini si organisasi yang membuat WPS ini harus aware juga dengan persyaratan-persyaratan seperti ini supaya semuanya lancar. Nah, saya merujuk kepada note yang saya buat di bawah ini bahwa pada saat membuat WPS ini kita harus memperhatikan project schedule. Jadi, ketika material sampai di lapangan, ketika penjelasan dilakukan, WPS itu sudah jadi ya, sudah di-endorse, sudah ada approval-nya. Nah, kebanyakan ya yang mungkin bagi yang baru ataupun mungkin bagi fabrikator ataupun kontraktor yang belum established, mereka keteteran. Material sudah datang tapi penjelasan tidak bisa dilakukan. Kenapa? Karena memang WPS-nya belum ready misalkan. Nah, ini hal harus diantisipasi oleh teman-teman yang bekerja atau mengurusi WPS ini, yang responsibel dengan dokumen WPS ini. Setelah notifikasi dilakukan, kita sudah bikin schedule, arrangement, kemudian kita tentu perlu menyiapkan tes kuponnya ya. Tes kupon bisa berupa plan ataupun pipa ya. Kemudian tentu nanti di running, diundang beberapa welder yang kompeten, yang sudah punya skill, yang tangannya memang mahir kalau memang kita menggunakan manual. Kemudian setelah dilakukan visual, ada lagi namanya NDT ya, kita RT, kemudian ada mechanical test. Nah, mechanical test ini nanti akan kita kupas lebih detail. Artinya kawan-kawan yang responsible dengan ini ataupun yang nanti akan berkecimpung ataupun mengambil dunia ini harus membuat semacam ya komunikasi dengan pihak laboratori ya, pihak NDT, sehingga ketika selesai pekerjaan welding langsung dilanjut kepada proses berikutnya. Nah, ketika hasil NDT sudah oke, ketika hasil mechanical testing juga sudah oke, nah kita perlu segera membuat final dokumen, ya, final form daripada WPS ini seperti apa, dengan melampirkan bukti-bukti pengujian tadi. Kira inilah langkah-langkah yang bisa saya sharing kepada kita semuanya untuk membuat satu WPS ya. Artinya project WPS lah. Nah, ini adalah suggested format oleh ASME Section 9 ya. Jadi di sini dijelaskan kita ada, kalau saya sebutkan, saya ada form QA 482 ya. Jadi memang bagi yang belum pernah membuka ASME Section 9 ataupun kod atau standar, bagi yang baru lulus ya, di setiap kod atau standar itu ada memang section atau paragraf ataupun klausul ya. Nah, istilah-istilah ini harus kita coba mulai familiar kalau memang kita interest dengan disiplin ini ataupun
skop pekerjaan atau bidang keilmuan WPS ini contohnya yang kita share pada saat malam hari ini ya. Jadi di sini disebutkan organization name. Jadi nama perusahaannya apa, tanggal, kemudian WPS, reporting PQR ya. Kemudian welding prosesnya apa ya, welding prosesnya apa. Nah, kemudian tipenya apa, manual atau automatic. Kemudian joint design. Kemudian ada metalnya juga, kemudian ada base metal, kemudian ada di base metal itu ada keterangan pin number, group number, nanti saya akan jelaskan juga, karena memang sangat basic sekali, nanti saya akan cepat sedikit, bagaimana kita intinya bisa membaca kode atau standar itu. Memang tidak bisa selesai dalam 1 jam, tetapi setidaknya pengetahuan yang saya sharing ini bisa memberikan bagaimana kita bisa membaca kode atau standar yang biasanya bukunya tebal-tebal ya. Kemudian ada filler metal. Nah, juga di sini disebutkan filler metal itu ada QW404, ada F number, FA number, kemudian ada juga filler metal, product form. Berikutnya adalah posisi, ya. Posisi, kemudian preheat, kemudian post-weld heat treatment, kemudian lagi adalah tentang electrical karakteristik, tabel yang ini sebelah kanan, dan berikutnya, dan seterusnya ya. Jadi ini adalah saran ya, format standar yang diberikan oleh ASME, supaya kita dimudahkan dalam membuat WPS tadi. Nah, jangan lupa WPS itu adalah finalnya ya. Nah, sebelum kita membuat WPS itu menjadi final WPS atau approve WPS, ada yang nama PQR. Jadi PQR itu untuk mencatat ya aktual pengelasan yang terjadi ketika prosedur itu dibuat. Nah, isinya bersama dengan WPS tadi, cuma di sini memang ada penambahan ya. Ada penambahan tipe-tipe tesnya. Kalau tadi kita menyebut ada mechanical test, di sini ada tensile. Berapa banyak tensile itu? Nanti di PQR itu dilampirkan hasilnya. Disebutkan summary-nya. Ya. Ada berapa spesimen nomor 1, spesimen tensile 1, T1 misalkan, spesimen tensile T2. Itu kita merujuk nanti hasil yang dikeluarkan oleh lab ya. Kemudian juga ada bend test, ada toughness test, ataupun impact test, dan segala macam. Kemudian untuk fillet weld, tadi ada group, kemudian ada fillet weld. Dalam fillet weld ada macro test ya. Nah, setelah itu ada dijelaskan siapa welder namanya siapa ya. Kemudian tanggal berapa tesnya. Kemudian ditandatangani. Nah, inilah form-form ya, dia saya memberitahukan form ini ada di ASME Section 9 ya. Kalau kita merujuk mengacu kepada ASME Section 9 ya. Nah, kalau kita AWS misalkan untuk contoh-contohnya ya. Nah, hanya ingin saya sampaikan, saya ulang lagi, ini bagaimana kita merujuk, mengacu, membaca, mengerti kode atau standar ya. Jadi memang literasi ini, kemampuan literasi harus juga kita semangati terus, karena biasanya memang kita terhadap handbooks ataupun literatur yang tebal kita agak malas membaca. Mohon maaf, bukan saya juga begitu, seperti itu juga. Dan pengingat buat diri kita semuanya. Karena memang kode standar itu kemampuan literasi yang diuji. Bagaimana kita membolak-balik halaman, merujuk kepada klausul antara satu ke klausul yang lainnya. Baik. Nah, ini secara visual saya gambarkan bagaimana kita membuat WPS itu. Ya, tentu saja tadi setelah kita mendapatkan informasi dari engineering, apa saja material yang terlibat, kita buatlah WPS tes kuponnya ya. Bisa berbentuk pipa atau bisa berbentuk plat. Setelah itu kita undang weldernya, ya kita undang weldernya untuk melakukan pengelasan sesuai dengan rancangan yang kita sudah buat, berapa tebal, kemudian apa prosesnya, mungkin bisa jadi single proses ataupun combination proses, GTAW, SMAW, ataupun FCAW ataupun FAW. Kemudian setelah itu selesai, tentu kita lakukan radiografi, ya kan? Radiografi, UT, terserah mana yang bisa kita pilih. Kemudian masing-masing ada advantage ataupun disadvantage-nya, ada kelebihan kekurangan. Kemudian yang paling penting sekali ada visual ya. Sebelum kita melakukan radiografi ataupun kita menyatakan tes kupon ini layak, kita harus melakukan visual inspection. Kita kriterianya juga. Jadi kode atau standar juga memberikan kriteria-kriteria, tidak berdasarkan selera masing-masing. Karena kalau selera masing-masing mungkin kita berbeda-beda seleranya. Satu orang menyatakan ini pas, orang lain menyatakan ini tidak pas ya. Setelah ini oke, kita kirimkan kepada mechanical laboratory ya untuk dilakukan ya tensile, bend, impact test dan lain-lain sesuai dengan yang ada di kode standar. Jadi kode atau standar juga menjelaskan apa saja uji-uji yang harus dilakukan. Nah, tadi saya di awal menyampaikan
kita harus merujuk kepada technical spesifikasi. Betul. Jadi ada beberapa owner yang menjelaskan secara detail atau mensyaratkan secara khusus, misalnya pengujian CARPI, ya, pengujian impact test itu harus dilakukan pada -40 karena memang platformnya atau anjungan minyaknya misalkan itu berada di daerah operasi yang dengan temperatur yang sangat dingin. Hal-hal seperti itu harus dibuktikan dahulu dengan welding prosedur, ya. Nah, itu kita memang harus membaca itu di awal supaya WPS kita itu qualified dan tidak perlu pengajian ulang untuk direkualifikasi lagi. Baik, ini yang saya sampaikan. Mungkin bagi yang fresh graduate ini cukup complicated, tapi yang ingin saya mau sampaikan, mau sharing adalah ketika kita membuka kode atau standar, ya khususnya berhubungan dengan WPS topik kita malam hari ini, di sana sudah dijelaskan memang pembagian-pembagiannya, ada artikel-artikelnya, ya. Nah, yang ingin mau saya share pertama sekali adalah tentang membuat WPS kalau itu tipenya adalah groove, ya. Jadi groove itu yang ada bevelannya, biasanya begitu orang lapangan. Jadi ada single groove, single bevel, double bevel, ya. Ini saya gambarkan di sini contohnya ada sketsanya. Kalau begini joinnya, join design-nya ini adalah tipe groove welding. Nah, untuk groove welding ini ASME Section 9 mensyaratkan ada beberapa mechanical test-nya. Nah, jadi memang kita tidak sembarangan, semuanya diatur di dalam kode atau standar. Nah, itu yang mau saya sampaikan sebetulnya. Misalnya dalam part QW 141 ini ada tentang tension test. Ya, untuk menguji apa? Untuk menentukan ultimate strength, kata dia. Ya kan? Kemudian ada guide band test, ada lagi diatur di QW 160. Nah, jadi memang kita harus aware dengan angka-angka atau petunjuk-petunjuk atau klausul-klausul atau paragraf-paragraf yang disebutkan di dalam setiap section atau setiap artikel ini. Karena memang mereka sudah membuatnya, technical committee ASME itu memang sudah membuat secara runut sekali. Ya. Oke, lanjut berikutnya adalah ada lagi QW 142. Ini adalah untuk welding operator. Bahwasanya menyatakan radiografi atau UT itu bisa disubstitusi mechanical test. Jadi kalau welder test itu apakah perlu mechanical test lagi? Apakah perlu pipanya kita uji tarik lagi misalkan ataupun debanding lagi? Tidak perlu. Kita cukup dia dengan radiografi misalnya, ya. Dan itu juga diatur, dinyatakan secara jelas oleh kode atau standar. Nah, paling penting adalah visual examination. Jadi memang kita harus melihat bagaimana kualitas atau tampilan daripada las-lasan tadi. Baik, ini tentang fillet welding. Jadi yang tadi saya sampaikan tadi adalah sebelumnya tentang groove weld, ini adalah tentang fillet weld. Jadi tidak ada istilahnya bevelannya, ya. Ini profil-profilnya seperti yang ada di slide. Nah, bagaimana persyaratannya atau apa saja pengujiannya di sini sebelum ada fracture test dan ada makro. Jadi memang berbeda persyaratannya. Itu yang mau saya sampaikan. Jadi, ini kita tidak ada groove, Pak. Misalnya kan kontraktor bilang, kami hanya filmu semuanya weldingnya fillet. Ya, tidak ada groove, tidak ada bevelan. Nah, WPS-nya cukup sederhana saja. Jadi kita tidak perlu capek-capek atau malah cost yang lebih tinggi, misalkan, atau berlama-lama dengan mechanical test yang ribet tadi, tidak perlu. Ya. Nah, tetapi pada masa yang sama, kalau kita berpikir jangka panjang, kalau seandainya kita bisa membuat WPS dengan groove, maka dia akan qualified nantinya juga untuk fillet weld. Jadi ibaratnya kita bisa merengkuh pulau dengan satu kali merengkuh dayung 2-3 pulau terlampaui. Kalau kita membuat groove weld. Tetapi masing-masingnya itu pilihannya. Semuanya memang ada diatur oleh standar. Ya. Nah, ini ada note juga saya buatkan di sini. Testing prosedur, testing aparatus, number of sample, and acceptance criteria ini shall be in accordance with relevant ISO standard. Jadi memang kalau kita menguji tarik, ya kita menguji bending, semuanya memang harus merujuk kepada standar ataupun code yang mengatur tentang itu. Nah, jenis sampelnya, berapa banyak sampelnya, juga alat-alatnya, termasuk juga laboratoriumnya juga harus diakreditasi. Jadi welding engineer ataupun departemen yang bertugas mengurus ini juga harus aware dengan persyaratan-persyaratan yang ditetapkan oleh code. Ya. Nah, sejauh ini ada pertanyaan atau ada sanggahan atau mungkin pendapat gitu? Silakan dulu, biar ada interaktif. Ini ada pertanyaan nih, Pak Ikhlas dari Muhammad Rifa, M Rifa.
apa pengertian essential variable dan non essential variable gitu, Pak? Oke, pas ini slide ini Pak Emil. Ya. Nah, ini langsung kita jawab. Ini welding variable ya. Ini essential variable kalau dilihat di monitor adalah kalau ada perubahan di variabel tersebut, dia akan berpengaruh kepada mechanical properties-nya. Ya, QW251.2 di sini nih. Ini kalimatnya di sini. Nanti kita boleh share ya Pak Emil slide ini ke teman-teman yang hadir, silakan di-share. Baik. Jadi kalau ada perubahan, nanti apa saja jenis-jenisnya nanti di slide berikutnya kita akan jelas. Cuma definisinya itu, kalau ada perubahan kita ganti elektrodnya misalkan gitu, ataupun kita pakai ubah diameternya, ubah thickness-nya, atau ada pakai backing, tidak pakai backing, atau ubah F number-nya, atau ubah joint design-nya. Nah, hal itu nanti sudah diklasifikasikan juga, sudah ada juga tabelnya ditetapkan oleh ASME Sistem 9 ya. Itu pengertiannya ya. Kalau non esensial, perubahan yang kita lakukan karena untuk mengakomodasi kondisi di lapangan itu tidak masalah dia, jadi tidak perlu rekualifikasi. Jadi kita mengerti esensial dan non esensial ini tujuannya adalah WPS yang sudah ada itu tidak perlu lagi direkualifikasi, artinya tidak perlu lagi dibuat prosedur yang baru. Itu gunanya kita mengerti esensial variabel dan non esensial variabel. Kira begitu ya. Nah ini. Nah jadi kalau kita mengacu, merujuk, membaca tabel QW253 ini, jadi ini saya mengajak sekali lagi ya mungkin kami sudah umur 40-an, membaca yang tebal-tebal ini, buku-buku yang tebal, apalagi tabel-tabel, apalagi note, banyak footnote, banyak legend juga sudah mulai ini ya. Nah, ini untuk mengajak nih yang mudah-mudahan di tabel-tabel ini banyak informasi memang, dan kita juga harus cerdas membacanya, harus jeli membacanya. Ini adalah contoh disebutkan di sini paragraf QW 400 untuk join ya. Nah, untuk join itu tidak ada yang esensial ya. Semuanya masuk di kategori di sidang saya ini non esensial. Tetapi coba lihat yang di esensial, di kolom esensial itu apa? Untuk kalau ada perubahan di base metal thickness-nya di base QW 403 base metal ya. 403 paragraf 8 403.8 itu maksudnya ya, QW 403.8 tentang perubahan thickness. Jadi kalau ini ada legend. Jadi kalau ada gambar bacanya nih, gambar bulat dikasih garis itu kalau ada change ya, perubahan. Itu artinya kalau kemudian ada gambar garis itu ada juga legend di bawahnya itu penghilangan, kira-kira seperti itu. Kemudian ada gambar plus, tanda plus itu penambahan ya. Jadi QW253 ini untuk SMAW ya. Jadi setiap proses itu ada dia ya. Jadi ASME memberikan, ini saya ambil satu contoh saja, banyak lagi tabel-tabel itu menjelaskan di sana untuk SMAW proses, untuk stick proses, inilah dia yang esensial variabelnya, ini adalah supplementary-nya, inilah yang non esensialnya. Ya. Jadi pemahaman ini kemana tadi tujuannya adalah, oh ini ternyata bukan esensial, berarti kita nggak perlu bikin WPS yang baru, kan gitu. Kira-kira seperti itu ya maksudnya ya. Nah ini lanjutannya di sini adalah apa? Ini adalah untuk spesial proses ya. Ada spesial proses di sini, ada yang overlay juga di sini. Kadang-kadang kita perlu melapisi ya suatu marble steel dengan stainless steel. Nah di sini juga diatur di sini di QW216, QW214. Kira-kira di sini maksudnya. Ya ini semua esensial ya. Pin number esensial di sini atau thickness-nya kecil daripada yang di reinforcement-nya juga nih. Ataupun PWHT, perubahan PWHT itu dia PWHT, ini tidak PWHT itu esensial ya. Jadi kalau suatu joint perlu PWHT sementara WPS yang ada itu tidak ada PWHT dilakukan sebelumnya pada saat PQR, maka kita harus membuat WPS yang baru. Kita seperti itu maksudnya ya membaca ini. Ya. PWHT 407. Nah, lihat di sini yang QW253 tadi itu disilang di kolom esensial ya, ada cross-nya di sana. Kira seperti itu. Kemudian sisi lain yang mau saya sampaikan adalah di code atau standar itu banyak figur-figur. Jadi itu poinnya sebetulnya. Jadi kita tidak bisa sembarangan juga membuat setelah WPS itu jadi, maaf kuponnya jadi, platnya kita sudah las, kemudian pipa sudah kita sambung, kita mau kirimkan ini ke lab untuk dites. Nah, lab juga harus merujuk bagaimana dia membuat satu sampel untuk ditarik, bagaimana dia membuat satu sampel untuk
bending. Kira-kira seperti itu maksudnya ya. Nah, ada figur-figur di kod atau standar yang harus kita aware, yang harus kita lihat, yang harus kita telaah sehingga memang kita tidak salah dalam menentukan ukuran-ukuran. Nah, kalau kita salah ukuran berarti kita tidak memenuhi standar atau kode. Owner ataupun third party nanti ataupun government official representatif tidak akan meng-approve karena memang WPS kita aneh berarti kan, kita bikin sendiri berarti. Kalau kita mau ngelas pagar rumah ya nggak masalah, kayak itu tadi seperti yang kita bilang tadi kan. Mengelas pagar rumah tidak perlu, mengelas teralis juga nggak perlu WPS. Nah ini karena kita bekerja dengan fluida-fluida yang berbahaya, fluida-fluida yang beracun, yang bisa merusak lingkungan, merusak aset, kemudian juga menyebabkan kehilangan nyawa ya. Yang kita. Kemudian ini berikutnya yang saya mau sharing adalah tentang range kualifikasi. Nah, jangan lupa setelah WPS itu kita buat, tadi saya sampaikan di awal, ada range kualifikasi dia. Dia tidak bisa WPS itu semacam menjadi Superman dia. Super WPS tidak bisa. Satu WPS bisa untuk 5 untuk ke semua pengelasan, tidak bisa ya. Nah, di sini kode atau standar juga memberikan ada limitasi-limitasinya ya. Misalkan di sini disebutkan ini pengelasan itu yang 34 atau 19 tulis 38 misalnya. Maksimumnya cuma 2 thickness. Jadi kalau kita misalkan membuat PQA dengan 19 mili tebalnya, maksimum yang boleh dilas itu adalah 19 kali 2. Itu menurut code ini ya. Jadi kalau ada material kita engineering menyatakan dalam bill of material ada material yang tebalnya 40 atau 50, bisakah dengan WPS yang kita running tadi dengan 19 tebal? Tidak bisa ya. Jadi itu kira-kira seperti itulah teman-teman. Nah di sini juga disebutkan apa? Ada jumlah-jumlah ya. Jumlah-jumlah tes yang diminta, jumlah-jumlah sampel yang diminta. Untuk tension kita perlu 2 katanya. Kira-kira seperti itu. Kemudian untuk band, side band perlu 4 ya. Untuk flash band ada 2, untuk root band ada 2. Nah, ini jumlah-jumlah sampel ini kita juga harus menyampaikan kepada orang lab. Nah, tapi orang lab pasti dia sudah familiar. Oh, ini berdasarkan ASME 9, dia akan prepare. Dia akan kasih marking di pipa yang kita kirimkan ataupun di pipa yang kita kirimkan. Ya. Jadi saya mengambil mengcrop tabel ini supaya kita aware karena memang ini basic knowledge bahwasanya ada memang persyaratan atau penentuan yang tentang limitasi dan juga tes spesimen yang ada. Nah, di sini juga misalkan di sini kalau dilihat QW 451.4 ya di tabel yang sebelah kanan bawah ini, kalau all groove test, nah dia semuanya bisa untuk fillet well ya. Jadi kalau ada WPS kita yang groove well, dia sudah bisa untuk ngelas apapun yang tipe fillet well ya. Tentu dengan syarat-syarat yang lain terpenuhi juga. Ini ada pertanyaan Pak Ikhlas. Ya, ya. Nah, ini dari Rizky Olowan Harahap. Bisa dinyalakan mic-nya Pak Rizky Olowan? 1, 2, 3. Oke, saya bacakan aja supaya cepat. Dia bertanya ini, di dalam WPS apakah sudah tertera personel welder atau welder operator yang telah sertifikasi dan tingkat yang dibutuhkan dengan jenis welding proses yang direncanakan, Pak? Apakah ada dicantumkan welder kualifikasi gitu, Pak? Jadi berbeda. Nah, ini memang sering rancu. Jadi saya sudah coba menyampaikan filosofinya itu kualifikasi WPS atau kualifikasi prosedur itu tidak sama dengan kualifikasi welder ya, tidak sama dia. Nah, untuk mengkualifikasi welder merujuk memang kepada ya. Nah, di dalam WPS itu memang menyebutkan posisinya apa ya kan. Kemudian ada nama welder yang membuat itu, dilampirkan sertifikatnya, ada sertifikat MIKA, sertifikat DPTKE. Itu ada memang informasi itu. Nah, kalau kita mau mengelas dengan tingkat kesulitan yang rumit, misalkan ada TQY joint, mungkin bagi teman-teman yang pernah bekerja di offshore platform, ada pembuatan jaket gitu, yang jointnya seperti huruf T atau K, Y itu TQY. Nah, itu misalnya harus ada pengujian dengan posisi yang 6G ataupun 6GR ya, posisinya. Nah, itu nanti dilakukan terpisah, Pak. Terpisah dia. Tetapi itu di WPS-nya sudah dibuktikan dulu kualitas lasannya itu memang mampu. Nah, sekarang welder itu kan bicaranya skill tadi. Kemampuan menghasilkan las-lasan yang baik. Ya.
Nah, nanti ada lagi dokumen yang namanya welder list dan lagi WQT tadi, welder qualification test. Itu maksudnya. Ada dokumen terpisah. Kalau ada 20 welder, ada juga 20 welder certificate dan ada welder list yang tersendiri. Ada berita acara pengelasannya. Sehingga memang nanti bisa dikirimkan ke pemerintah kita, mungkin juga Migas untuk menerbitkan sertifikat secara resmi. Mungkin itu jawabannya. Oke Pak, terima kasih. Ada yang kedua nih pertanyaan. Apakah dalam aspek safety, di dalam welding proses dicantumkan secara detail Pak? Masalah safety. Oh, tidak ada. Aspek safety tidak ada. Jadi murni memang teknikal di sini. Dia bicara tentang filamenta, bicara tentang join, bicara tentang electrical karakteristik. Ya. Kalau safety yang dimaksud di sini adalah bagaimana mengontrol misalkan welder ini tidak mencium terekspos dengan gas-gas yang beracun karena ataupun terekspos dengan bahaya listrik, itu tidak ada di sana. Oke. Ada lagi pertanyaan yang berikutnya nih Pak. Apakah WPS plat bisa digunakan untuk WPS pipa Pak? Bisa untuk yang tebal, untuk yang besar. Ya, untuk diameter yang besar. Oke. Nah, tapi sekali lagi itu memang harus merujuk ya. Jadi memang pertanyaan-pertanyaan itu kan bicara kualifikasinya ya kan, ini materialnya plat, ini materialnya pipa. Jadi kalau dibayangkan tadi pipa yang besar itu diameter besarnya seperti seolah-olah kita akan mengelas plat dia, seolah-olah karena memang saking ratanya permukaannya gitu ya. Karena terlalu besar sekali gitu ya. Tapi kalau kita tentu tidak ya. Nah, jadi untuk kualifikasi itu, untuk yang welder sekarang, jadi welder itu setiap proses memang, kalau di sini saya bacakan, di QW 350, bahwasanya setiap welder itu, ini, each welder shall be qualified for the particular welding process or process he will be required to use in production. Ya. A welder may be qualified by making tests with individual welding process or with kombinasi. Jadi, bisa saja dia GTAW satu tes kupon, kemudian SMAW satu tes kupon, atau digabung dia dari material pipa yang lebih tebal, mungkin root, hot pass, itu tambah fillernya dengan GTAW, kemudian sisi yang ketebalan sisa berikutnya dengan SMAW. Nah, dia bisa dengan dua kualifikasi sekaligus ya. Itu bisa. Oke, ini ada pertanyaan nih. Ada yang raise hand nih Pak Ikhlas dari Pak Dwe ya. Silakan Pak Dwe. Pak Dwe. Pak Dwe. Halo, tadi sudah raise hand. Pak Dwe. Oke Pak, lanjut aja Pak. Oke. Ya. Jadi yang ingin saya sampaikan ini, jadi ada memang welding variable untuk welding performance ya. Jadi yang esensial, kira-kira seperti itu. Jadi misalkan di sini SMAW ya, baking. Baking SMAW, lihat di sini QW 353, penghilangan baking. Jadi kalau ada tanda strip itu kalau tidak di legend deletion. Jadi kalau bakingnya dihilangkan, dia sudah menjadi esensial dia. Ya. Jadi kalau misalnya welder itu dia kualifikasi awalnya dia menggunakan baking pada saat dia dites, itu maksudnya ternyata di produksinya, di welding aktualnya, di sambungan aktualnya, maksud saya tidak ada backing ini dipasang oleh fitternya. Nah, welder ini tidak boleh mengelas itu tadi, karena dia tidak dites, karena ini backingnya sudah dihilangkan. Itu maksudnya kira ya. Oke, kita lanjut berikutnya. Nah, ini range qualification untuk base metalnya. Jadi saya mau mengambil hal-hal yang penting di quote tadi, karena memang buku yang sangat teori, saya coba ringkas dengan 1 jam ini. Base metal itu ada juga range kualifikasinya. Jadi teman-teman nanti bisa merujuk ke tabel-tabel yang ada di ASME. Nah, di sini disebutkan kalau base metal itu identifikasinya lewat pin number ya, lewat pin number 1 sampai pin number 1 15F, pin number 34 itu base metal qualifier-nya adalah coba kolom sebelah kanan. Pin number 1 sampai pin number 15F, pin number 34 dan pin number 4. Nah, apa saja material-material yang ada di sini ada di tabel berikutnya ya. Ada di tabel berikutnya ini. Ini saya ambil contohnya. Nah, jadi dalam waktu singkat ini saya hanya ingin tidak terlalu dalam, tapi agar kita semua, mungkin bagi yang juga sudah lama tidak membolak-balik code, refresh lagi.
ada tabel-tabelnya ini nih. Ini QW 422 gitu ya. Itu tentang grouping base metal ya. Misalnya kita bekerja dengan pipa nih, dengan Pak Emis di lapangan ya 105 ya kan, plank atau fitting. Nah, itu penambahannya penambah 1, grupnya grup number 2. Pipanya 106, P1 grupnya number 1. Itu pipe-nya. Keterangannya di sini. Nah, inilah dari mana angka-angka itu, sebab ini informasi P number, group number itu muncul nanti di WPS. Jadi mana kita tahu itu, kita kasih saja sembarang nomor tidak boleh juga ya kan. Semuanya harus merujuk kepada kod standar. Nah, di dalam kod standar itu sudah disebutkan di tabel QW 422 inilah dia. Ya, seperti itu ya pemahamannya. Nah, untuk welding electrode juga ada ya, untuk welding rod, electrode dan welding rod. Ini juga sudah disebutkan SFA number. Nah, ataupun ada LAWS klasifikasinya. Misalkan macam-macam, ada manufakturnya, ada Lincoln misalnya kan gitu kan, ada Kobe ya kan, Boller dan segala macam. Ini mereka merujuk ke sini juga ya. Manufaktur itu juga bersama-sama lah dengan Technical Committee ASME merumuskan standar untuk WPS ini. Baik. Saya lanjut lagi ini karena memang waktunya juga singkat. Untuk Welder Performance Qualification Test ini ada posisi-posisi memang teman-teman semuanya, bapak-bapak, serta udah dan ada semuanya. Nah, ada posisi-posisi ini yang diatur oleh ASME 9, ini ada posisi 6G, coba lihat. Jadi kalau mau mendapatkan welder yang berkualitas tinggi, punya kompetensi tinggi, range kualifikasi yang semua posisi bisa, itu kita ujilah dia dengan pipa yang 6G ya, 6G. Nah, coba lihat di tabel 461.9 ini. Jadi kalau welder itu diuji dia dengan 6G, dia bisa apa? Coba lihat di tabel berikutnya, di kolom sebelahnya, dia semua all ya. Dia kata-kata all di sini. Kayak gitu ya. Ada all, dia bisa mengelas semuanya. All itu apa? Maksudnya ada posisi flat, coba lihat not di bawah, ada posisi horizontal, ada vertical, ada overhead. Jadi kalau ada welder itu hanya diuji dia dengan pada saat pengujian diujinya hanya dengan 2G, bisakah dia mengelas posisi overhead? Tidak bisa. Ya, dia hanya qualify kalau 2G itu ada F dan H. F dan H itu apa? F adalah flat, H-nya adalah horizontal ya. Jadi kalau dia coba-coba mengelas ada posisinya terbalik di atasnya dia atau overhead, itu dia tidak qualify. Ya, dia harus dites ulang. Kira-kira seperti itu. Kemudian bisa memahami ya bagaimana kita membaca tabel ini. Nah, ini juga tentang groove well juga ya. Nah, jadi ada pipa, ada apa namanya, kalau kawan-kawan pernah melihat itu welder dites dengan yang sangat kecil sekali memang, karena mungkin ada pipa-pipa steam mungkin yang sangat kecil sekali, misalnya kecil daripada 1 inci gitu. Nah, bagaimana dia dengan ininya diameternya kan gitu ya kan? Nah, di sini ya di size welded dan all. Ini semuanya all gitu ya. Diameternya juga begitu. Semuanya berapapun. Kalau memang ada 3/4 inci atau setengah inci, dia harus diuji juga dengan yang kecil tadi juga. Less than 25 ini. Dia semua sudah qualify. Tidak bisa orang mengelas 1 inci dengan kalau dia diuji dengan yang 8 inci. Tidak bisa dia. Dia harus diuji juga dengan pipa yang kecil. Itu maksudnya. Ya. Nah, ini thickness juga, thickness ini thickness yang tampil di bawah untuk well metal, kemudian ini test spesimen juga. Nah, test spesimen di sini juga dilihat, tadi kita sudah sampaikan, adalah ada catatan-catatannya. Nah, jadi di kode standar itu banyak not ataupun legend-legend yang harus kita peduli ya, yang harus kita comply. Itu message yang mau saya sampaikan. Kita tidak bisa abaikan. Tidak bisa abaikan ya. Ini untuk face band, root band, side band, semuanya ada di sekali sini. Nah, ini contohnya Pak yang sudah jadi, WPS-nya sudah diisi. Nah, di sini ada groove atau joint design ya. Ini disebutkan nih. Oh, ini kodenya API 1104, ini untuk pipeline. Oh, ini ASME B31.3 kira seperti itu ya. Prosesnya apa? Ada SMA. Ini yang sudah diisi tadi kan ASME saya slide sebelumnya. Itu adalah suggested format ya, contoh-contoh form yang direkomendasikan. Nah, ini yang sudah diisi oleh manufaktur atau fabrikator. Jadi disebutkan di sini. Materialnya apa, range kualifikasinya ada, coba lihat. Ada range kualifikasi, sebutkan juga thickness-nya, test kuponnya 9,2, range kualifikasinya berapa? Sampai dengan 19,1. Nah, ini bagus nih kan. Diameternya 10, range-nya sampai 323 mm. Nah, kemudian juga termasuk dengan filler metalnya, kemudian layernya ada root, hot pass, filler capping, semuanya di sini juga ada disebutkan. Temperatur, preheating,
posisi, dan juga di sini ada PQR-nya. PQR-nya juga menjelaskan apa saja, ada tekniknya, ya kan? Kemudian apalagi prosesnya, setiap layan dihitung apanya, voltase, ampere, traffic speed, kemudian kita dapat heat input, ya. Nah, ini juga harus perlu memang kalkulasi bagaimana menghitung heat input. Nah, kemudian juga interface temperatur. Memang pada saat PQR tadi ada instrumen yang harus kita gunakan untuk mengukur temperatur, mengukur ampere, mengukur voltase dan juga traffic speed, ya, sehingga kita bisa menghitung heat inputnya. Ini sudah jadi di bawahnya sebetulnya ada tanda tangannya, ada endorsement, mulai dari fabrikator, mulai daripada owner, mulai dari government, sampai kepada third party di bawahnya, semuanya harus ditanda tangan. Ini saya crop memang hanya sebagai untuk pembelajaran buat kita semua. Nah, di sini disebutkan di figure itu ada testingnya saja, ya. Nah, testingnya misalnya fast root band tidak ada cacat, ya. Kemudian nick break test juga no discontinuity. Ultrasonic test atau radiografi juga ACC. Saya kira itu aja. Memang saya bisa sharing buat kawan-kawan semuanya, sahabat-sahabat semuanya, dan adik-adik semuanya. Mudah-mudahan berkenan, ini bisa dipahami. Oke, terima kasih Pak Ikhlas. Terima kasih Pak Ikhlas atas sharing knowledge-nya yang luar biasa, sangat berharga sekali buat teman-teman, khususnya mekanikal ya, yang mau terjun ke dunia welding. Ini ilmunya yang sangat bermanfaat sekali. Sangat dari kalau di B4T ini ilmunya nih 4 bulan 3 bulan ya, tapi sekarang kita bahas dalam 1 jam. Nah ini banyak nih pertanyaan sebenarnya Pak Ikhlas, cuma waktunya Pak Ikhlas tidak bisa. Ya, saya harus ada Zoom dengan teman-teman saya yang lain. Ya, mohon maaf sekali. Sambung lagi insya Allah Pak Emil. Ya, terima kasih Pak Ikhlas sudah meluangkan waktunya bersama kita. Nanti kita list saja. Saya pamit ya kawan-kawan semuanya, bapak-bapak sekalian, sahabat-sahabat sekalian, insya Allah kita ada waktu ya umur panjang bertemu secara fisik. Ya, terima kasih banyak atas perhatiannya. Kita doakan semua kita sehat ya insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.